Bakunze b'ibiganiro bica kuri nombonesha kure yanyu mukunda cyane Starcom TV, ndabaramukije mwese mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Uyu ni wa mwanya w'ikiganiro Yesu arakora, mutegurirwa kandi mugashikirizwa na mwene so Nshimirimana Inosa. Imbere ko dutangura munyemerere duce bugufi aho duherereye tubanze dusenge. Mwami Yesu, ndagushimiye kubw'uyu mwanya, ngushimiye kubw'iri jambo ryawe rigomba kuvugwa, ngushimiye ku mwene data wese yiteguye kuryumviriza. Ndasenze ngo umuhe umugisha, ndasenze ngo umwishure, ndasenze ngo umutabare, ndasenze ngo ukugira neza kwawe mwami akubone kumushikeko. Mwami Yesu, kuko urakomeye kandi urahambaye, vyose vyaremwe nawe, vyose vyasizweho nawe, turagomba kumva ijambo ryawe, wigaragaze muri ca cubahiro cawe, muri bwa bubasha bwawe, ni mu izina ryawe Yesu Kristo umwami wacu, amen. Turasangira iri jambo ry'ubutumwa bwiza dukura ahatandukanye. Turahera muri Luka igihimba c'icumi umurongo wa 20. Haravuga ngo, ariko ntimunezerezwe nuko izo mpwemu zibumvira, yamara munezerezwe nuko amazina yanyu yanditswe mu ijuru. Turabandaniriza muri Daniyeli igihimba ca 12 umurongo wa 1. Maze ico gihe Mikayeli azohaguruka, niwe mugabisha ahagarikiye ubwoko bwanyu, kandi hazoba igihe c'umubabaro utigeze kubaho, uhereye igihe amahanga yabereyeho ukageza ico gihe. Ariko ico gihe umuntu wese wo mu bwoko bwanyu azoboneka ko yanditswe mu gitabo azorokoka. Tubandanirize mu vyahishuriwe Yohana igihimba ca 20 umurongo wa 15. Haravuga ngo, kandi umuntu wese atabonetse ko yanditswe muri ca gitabo c'ubugingo aterwa muri ico kiyaga caka umuriro. Turangirize muri Zefaniya igihimba ca 1 umurongo wa 15. Haravuga ngo, uwo munsi n'umunsi w'uburake, n'umunsi w'amagorwa n'amarushwa, n'umunsi w'ibitongozi n'imisaka, n'umunsi w'umwiza n'ubuzinzinani, n'umunsi w'ibicu n'umwiza w'umuzitanya. Yesu ahabwa icubahiro. Mukundwa uri kurankurikirana, ushobora kuba uri umwe canke muri benshi. Muri uyu mwanya ndashaka kukubwira mu izina rya Yesu iri jambo rivuga ngo, igikwiye kukunezereza mu buzima. Igikwiye kukunezereza mu buzima, niryo jambo dushaka gusangira muri uno mwanya. None ico kintu gikwiye kukunezereza mu buzima ni giki canke ni ikihe? Ni iki kimwe gusa, si bibiri, si bitatu, si bine, si bitanu, ni kimwe. Ico naco ni icuko izina ryawe ryanditse mu gitabo c'ubugingo. Duhejeje gusoma ahatandukanye hatwereka ikintu kimwe, hose nico hashimikiyeko, hose nico hahurirako. Ariko umuntu wa mbere yatanguye kubivuga n'umwami wacu Yesu Kristo. Aho twahereye muri Luka, n'igihe yari yarungitse abigishwa, yari yabarungitse kugaragaza ububasha n'ubushobozi bwiwe. Yari yarabigishije ukuntu bakwiye kwirukana impwemu mbi, ukuntu bakwiye kwirukana abadayimoni. Mu gihe kitari gito abigishije, arabarungika kuja kuraba, kuja gushira mu ngiro ivyo bize. Bagarutse baje bazanye akanyamuneza kenshi cyane, baza bamubwira ko ibintu vyagenze neza. Muri ivyo ababwirira ijambo ariryo twasomye. Arababwira ati ngo ntimunezerezwe nuko izo mpemu zibumvira, ngo yamara munezerezwe nuko amazina yanyu yanditswe mu ijuru.
ko amazina yanyu yanditswe. Iryo ryari ijambo rikomeye cyane, kuko aho niho yari karabereka yuko ivyo bariko barakora vyose aho ariho bikwiye kuba ariho bifise urufatiro. Kuvuga urufatiro rw'ivyo vyose, kuntu amazina yabo akwiye kuba yanditswe mu gitabo c'ubugingo. Twabandanije ahandi twasomye muri Daniyeli, ni ku munsi w'imperuka, ni ku munsi w'umuhero, ngo ico gihe ngo abantu b'abahigwe, abantu bazima, abantu uwo munsi kazoba arakaryo ko kunezerwa, ngo n'abantu amazina yabo azoba yanditswe muri ico gitabo c'ubugingo. Twabonye haruguru gato ngo uzoba ari umunsi ubabaje, ngo uzoba ari umunsi utigeze kubaho mu buryo bwo kubabazwa. Twabandanije no mu vyahishuriwe Yohana, naho nyene hatwereka ku bintu bijanye n'umuhero, ngo abazoba ari abanyabwenge, abantu uwo munsi uzobuje ari inyishu kuri bo, nabo amazina azoba yanditswe mu gitabo c'ubugingo. Twahereje no muri Zefaniya, naho hatwereka uburemere bw'uwo munsi, ngo ni umunsi w'ubuzinzinani, ni umunsi w'umubabaro, ni umunsi uteye ubwoba. Ariko ivyo vyose haracariho akaryo. Ako karyo n'akaryo ko koshira izina ryawe mu gitabo c'ubugingo, ukakira Yesu. Urashobora kuba ufise urupfasoni, urashobora kuba ufise ingeso nziza, urashobora kuba ufise ingabire n'impano zitandukanye, ariko ivyo ntibihagije. Ivyo vyose ikintu kiza kikabitomora neza, nuko izina ryawe riba ryanditswe mu gitabo c'ubugingo. Akenshi ibi iyo biriko biravugwa umenga ni imigani canke umenga ni ibitito, ariko ni ijambo ry'Imana, ni ijambo ryahumetswe, ni ijambo ritabesha. Ibi biza nk'imburi mu gihe tuba turiko tubwirwa ibi canke tuba turiko twumva ibi, n'akaryo umuntu yiyumvira ati koko jewe ubuzima mbayemwo ndanditswe mu gitabo c'ubugingo, kuko iki nico gikwiye kunezereza umuntu. Nayo ubundi uravye mw'inosi, ibinezereza birahari, ibinezereza ivyo gutera umunezero ni vyinshi, ariko ivyo bifise aho bigarukira, ivyo birafise iherezo. Ariko ikintu c'akamaro gakomeye cyane, ikintu c'ibanze, ikintu c'inkoramutima, nuko amazina yacu akwiye kuba yanditswe mu gitabo c'ubugingo. Mwene data, urashobora kuba warakijijwe, igihe cyose uri kurasenga wamushimira Imana. Icya kabiri, wamusaba uti mwami Yesu shimangira, renforsa izina ryanje muri ca gitabo, bishishikare kuba vyanditswe mu nyuguti zibona, mu nyuguti zisomeka, kuko umunsi uzoshika, kuko umunsi uzogera uze azosoma, azohamagara mu mazina kugira ngo uze wiyumvemwo. Nawe ubayeho uko woba ubayeho kose ari kwiza, uko woba ubayeho kose ari kubi, ubuzima bwose woba ico woba uri, ico woba ukora cyose, utarandikwa muri iki gitabo c'ubugingo, naje kukuburira, naje kukumenyesha ngo iyandikishe. Akaryo ni akanyene. Wombaza uti bigenda gute? Reka ndakwereke. Uravye neza mu gitabo c'Abaroma, igihimba c'icumi, kuva ku murongo w'icenda gushika ku murongo wa 10, ukuntu havuga, haravuga ngo kuko niwaturisha akanwa yuko Yesu ari umwami, ukizera mu mutima yuko Imana yamuzuye imukuye mu bapfuye, uzokizwa. Kuko umutima ari wo umuntu yizeresha,
akaronka ukugororoka, kandi akanwa akaba ariko yaturisha akaronka agakiza. Nuko haba hariho umunsi kujya uzi itariki wavukiyeko, uzi n'umwaka wavukiyeko, nikibimenyamenya harabaho ababishoboye bahora bagira ama anniversaire. N'umunsi wakiriye ko agakiza, n'umunsi izina ryawe ryanditswe mu gitabo cy'ubugingo, uwo munsi ubuwuzi. None we uri kurankurikirana, uwo munsi urahari, uwo munsi urawufise. Umunsi ushobora kuvuga uti itariki iyi, ukwezi uku, umwaka uyu, niwo munsi nafata ingingo, niwo munsi nakirasa umwami n'umukiza, nkaturisha n'akanwa kanje, nizeresheje umutima wanje nti mwami Yesu, zimanganya izina ryanje mu gitabo cy'urubanza, uryandike mu gitabo cy'ubugingo. Uwo munsi urawufise, uwo munsi urahari. Nyimba utarabikora, nta kindi natumwe kukubwira uyu munsi, natumwe kukubwira ngo ubeho izina ryawe ryanditswe mu gitabo cy'ubugingo. Iki nicyo gikwiye kukunezereza. Uyu ni wo munezero wuzuye, aho ibintu byose niho bihagaze, n'iryo tangiro ry'ubuzima. Wewe utari bwabikore, uce bugufi, ndakurongore, wizeye ukizeresha umutima wawe, uvyaturisha akanwa, izina ryawe ryandikwe mu gitabo cy'ubugingo. Ufata iyo ngingo, uce bugufi, ndakubwire aya majambo, nawe usubiremo uti mwami Yesu, uyu munsi ndakwakiriye, umbere umwami n'umukiza w'ubugingo bwanje. Nsezeye Satani n'ivyiwe vyose, ndahisemo kukwakira, ndahisemo kuvuka ubwa kabiri, ndahisemo kwinjira mu mugwi w'abana b'Imana, ndahisemo kuba abantu urupfu rwa kabiri ataco ruzongira rutazontwara. Ndahisemo kuba abantu biteze kandi biteganya igishika umunsi wo kuza kwawe. Vyaturishije akanwa kandi vyizeresheje umutima, mu izina ryawe Yesu Kristo umwami wacu, amen. Turarangije. Yesu abahezagire, tuzoba dusubiye.